Ahora se le han puesto muchas propiedades al grounding, que es al poner los pies directamente sobre el suelo. Y bueno, no queremos entrar en mitos, pero definitivamente sí tiene muchas propiedades antiestrés, relajantes. Por ahí dicen que también ayuda mucho a mejorar el sueño, que baja la presión. Pero definitivamente el contacto con la naturaleza sí disminuye mucho los niveles de estrés.